Ai le teltonunga ua le vela le fala mo ua lolo fo il tatou maftanga il ne fiafi. Manatu leo le a mia le fasi ma tai nei mamao se whamtalanga il ne fiafi. Ai tatou fa le atua il ne fiafi ale lo fa peatu. Ta lofa ila in pelo le tu il ne fiafi. Toi fa ta lofa tu la sunga le tai o le kalesia Pastor William se ufiltua malu le ufenga ruenga. Ya mese o le maave ese o le kalesia mai lava I manua tula se ia pa ia fao te lia fia mo mai o tō la ingo le tua I le tātou maftanga I le nei fiafi fa toa lava le fa filo inga mo I la tō ia o saune uia le vai o le papisonga o lo tō a inga le nei fa mo o le a fa muniatu le tua e ala I sa wala fa pitoa a saune le o singa whengainga ma lo tātou le I fa ola o le vinga mata o le nei sauninga o le a langi ina le kalesia mai leone o lo tō a wanon nei leone whaftai.
pele o fai pese mo le tatu ta se tatu I fo atu le atu le talo la mai pea o te saunga ine sa tatu ta e le fai ti lava le inga le atu ai fa pale nai la o fio le fia ma tu va ia lava le atu le sili eso lo lo I la ma to fafo ma la ma to fale ma to te langona lava le atu lo loto lo toi ma si o mia ina I ma to le mano lo nganga pa ia au mai ai pe ia I ma to le malosi au lau fa malolonga I o lato fina ngalo mo ma to loto e o lava I o ma to tini vi ia oile atua sili ono au fa mun yanga fa lenga ma to te ofo ina atu ai pe o ma to tangata e pe ia o ne e vala Ia mata wo atu ia te oe. Mata te mau ele malolonga. Mata te mau ele salto. O le aso le nei ma le vaenga o le nei sa pati le atua. We si le fia mai lo no fali ma manu. O le sa pati o le atu ina atu ai. Nisi o na yo mata te maa matina. O alo fo I mawhana. O lo la tau tau tinonga mo oe. E fia muli pea. Fia mafuta pea ma oe, ma ia toe le wina, ina ia toe fuata ina o mātou tangata. Ina ia vea I mātou onisi, o au mea whai ngā ruenga mo lou lava whina ngā. Whaftai le atua I whilwhilinga, o I lātou oe wai o lātou wha moe moe. E uia le vai o le baptisonga. E le ngata I wha fau ina ai le mawhtanga malau whiu. Ao se wha amanianga I mātou te sāwalia I pēr le ola toi fuata ina. Wha tasi ma le nganga pa I o lau whiu. Wha amanuia tele mai le atua la mātou wha po tonga nei. Ma futa ina pēr I mātou ma le nganga pa I o lau whiu. Mai e wha amanuia le nei vaenga le nei tāpua inga. Tu lai lau auna e fola lau a whionga pa ia. Ia mātou wha longo lava ma le nganga o le loto maulalo. Whaia lava. Lo lava fina ngalo ai le o mātou loto. Whapa ia ina I mātou lau upu pe a tōla lo wina. E ala ia ke riso Jesu lo mātou ali o mātou wala au matatalo tuai. Amen. Whaftai le nei a whiawhi. Maua sa mano te tō mtau nai le kalesia mai sa tātou usoa kalesia o le awia le vai o baptisonga. Whaftai le li I le ola ma le malosi ia e le ngata moau mo tai o tātou ngā luenga mai se lau au te telo le kalesia. Lewa na whetutu na I le komiti po le ase au tu le leie fa au tu ai ma tai el tatu fono le luafes fu ma le valu tasi lua tolu fa lima valu le leie au tu na va ai el komiti a ole unga la lea ma fai unga le wa ai ia le tai inga ma le au tu fa toa ni le wina le toe fuata ina. A le lau ula ngā tono ia le vaenga le lau baptiso. To e fai fea o whapita mana e whari leu lau la unga wha Samoa. Ai whari leu e seisi le whapeotania. Te le ilola po lalme o le whai ele whatonunga te teipon. Ai eise tangata e le mamalama i le wha Samoa so soni atu la o iai. A wā o te alu lava le ngana Samoa tu sama lau tāpenanga. O le a le whaata o tonga o le neiva i aso e whaatau le utu, li liu winga I le toe fuataina, ua atu las, tele taimi, o le ao, o le pō, o le ao, o le pō, o le ao, o le pō, e pe pese ai le ka le sia, whailo atu le au whainga luenga, li liu winga I le toe fuataina. O tau mana tu natu. Pele lata I ai le isi whamtalanga lea, toe whanau fauina. O toe mā fau le titi.
Toi whaia se amatanga fau. Toi mawhau le titi. Toi ti mata ia lo penga. Toi mawhau le titi. Toi a fua ia o se tai ao. Toi mawhau le titi. Toi sa saa le whawhau. Toi mawhau le titi. Toi liu la ia o le tofa. O ia wa ainga te tele no wa ai na o whailoa mai le atua. E mawhai o na ta tala iai o tātou loto ma wawai. Liliuina i le toe fuata ina. Ma sauni no walu tonga vau wa o te fia le vau. Na owa ai le manu leo le ngata. A o so solo i lunga o le fue. O te mau atu la le ngata ua umana ia whaia le melea o le whanau fo wina o lona tangata. Ua toe o lona tingi le to toe, a ua alu ese le manu malona tino fou. A pele a sole. Amu ia le nei manu e iloa ia le teimi e whanau fo wina ai, ma toe wha fou e lona tingi. Ma sani no ua siasi le sami pea o te whangota i le pō. O te wa ai e stama i paala i titi lea, o le taimi e suia i le paa i alona tino, o le tu neva o le pō, o le aini tangata whangota, a le taimi le suia i le paa i alona tingi tuai, i le tingi fau. A pelea, o le paa la i le vau, i le sami, a o le ngata i le vau, a e ala ta ngata i le male nuu male aime ai. O le liuinya le toe fuata ina. O ai e whaia. O ai e whaia le mea leo le liuinya le toe fuata ina. E le whaia ea. E le whaia seis. E whai lava e oe. La oe lava lea ngā luenga o le liuinya o oe. Ma toe fuata ina oe. Sao pe sele kalesia? Amen. E ma whaina e whaia. E ma whaina o whaia. Peitai. A e alu le tusa kalatia lo mtau pe lima. Le la whaita wina le paibas mle ono. O te whai atu ia o tau sawa vali la le nganga. Ona le whaia le o tō tuina naur tino. Paibas mle fitu. Awa o le tino. Ua tuina nau le te e atu i le nganga. Ua tuina nau fo i le nganga te e atu le tino. Ua fete e nai fo i ia mea. O le mea lea. E tau te le whai ai le mea tu te a. Tau te loto i ai. Pa ai le whata o tonga i le apostolo Paulo. O to tono o tātou tino i ai whete na inga e lua. O le māwhau i winga o le tino. Ma le māwhau i le o langa whareanganga. Whamela tala l'apostolo. A whete na i loa mea i e lua. A wara te whai le mea te loto i ai. Fesili, ala me fai. A fete e ngai lo le tino ma le nganga, o launga luenga mua fai, nofo i lalo, ma e mawhau, ma ta talo atu le atua, o fea le atua lo fina ngalo. Ma e tau te ilola o tōru fina ngalo le atua. E te le a le hata e te vai e le alofo le atua ia toi. Roma e valu. Fai mai whamtalanga fai upe lima, le Roman tapu e varu. Awa o e i la tino e loto atu i la to i mea tino. Toi whalongo al whamtalanga fai upe. Awa o e i la tino e loto atu la to i mea tino. A o e i la le anganga e loto atu i mea le anganga. O le tino ma le anganga ia e mawhauwhau a le tino. O le anganga fo i le anganga. O le tino la, pea o le melen fai me whamtalanga tāwita. Na tātou iai le manawa o tātou tina, ma tātou whāna nau mai, ma le angsala. Winga nao tino, wapa mau lalo o tātou tino tangata, awa ua le aise tātou alofanga, ona o le angsala. Amen na karasia? O le aise alofanga. Pe te whāna mai o oil pep fou, o le ale tua inga tangata iau tātou tangata, tātou o tangata angsala. A o le alofa tu no o le atua malona ngang pa ia,
lea ua iai o tā tangata I tonu mao ila, lea lau te fia tai le mua I tātou le fiafi nei, whai upe ono. Awa o le loto I la le tino, o le oti lea. A o le loto I la le anganga, o le ola lea ma le manuia. A e loto le tino, oti. A e loto I la le anganga, ola, manuia. O mea ia lua le whata oto me tuspaia. A whai tātou te manatu lava I fōlinga o le tino, ma le winga wha le tino, o le unga lava waupo oe, o le oti. Ai manatu le o langa wha le anganga, ma ta lia le anganga o le tua, e le ngata ina e ola. Ai te manuia fo. Wai pue fitu. Awa. O le loto I la le tino, o le ita lea I le atua. Awa e le usiustai I le tula fono le atua, e le mawhai fo I ai. Tō vai lau tō le mele, tō mwhai e whaatepa I tato. O le tangata e loto I la le tino, whai mele whamtalanga tuspa ia, o le ita lea I le atua. No winga o lo langa pe a whai nā whale tino, lo o langa. O le mea monia, o lo uita I le atua, o te ita I le atua. So ai whai upe wanu. O I lato foi o I la le tino, e le mawhai ona fia I aile, le atua vaila o tau le mele le wha mawhai apostolo. O le o langa wha le tino o tangata, e le ngata whai mai tātou te ita I le atua, ai whai mai whamtalanga, e le mawhai ona fia mai I ai le atua. O le a lava tātou I laulangi ang sala. Mau tātou tino ang sala. Ai apu lea tātou e le anganga pa ia o le lii, e whaatu mawina tātou e le ngata o manuia mai le atua. A o le ola I le me fina ngalo I le atua. Na winga la o lo tino oe maa, o fi nangwa te telele le iei tonu. E ala e tae au e wha le tino, e ngoto atu le fiafi le la ua tumu le anganga, e wha momo wa ia wha pēr. Mafu anga le leile le iai, le anga le lei, a sau walu, a alu sau, a ata ita, o le a fōringa ia tātou te iai, fi naunga ia e lua le iai nei. O le iai sunga pasta lua fitu. Pa wala tangata o te iloan te whamau ni ala tala whetu. O le mele o le tangata whangota. E na te maita wina tai o sami. Po o whele tai e fie e whangota ai, po le te sua, po le te pē. Ia po le whaavairu a tai. O le tele ala o tangata whangota e fie le te pē. O tele fo tangata e fie le te sua. Ai o le tai le ta o le tai lua, e ta o le au mātua o le tai lua. E le pē, e le sua. A o le tai la le ta o le au whangota. O le wha tai fula. Tai lea, o le tai lea se asas tangata fi whangota ai. Wa e tolu mea matautia le tai lea. O mua, o le tatafe ia o le sami. Tua tatafe a. Pea ho in tai fula. Lua, o le nenefu ia. Nenefu ia o le tai lea. Ia malon tolu. O la lua fitu le melon tolu. Nenefu, tatafe, lon tolu e se i whangoto i nei. Ea? E le iloa umai tātou whangota. O le melon tolu, e te fiu e su e se ia. Te fiu e su e se ia. Wala lafi umai ia wafoi, e wha i o le nenefu, ar tatafe. Ar tai, o fōringa tai, te vai e malu, e le aise ngalu e fati. E malu au, nā pe e fura i lunga le ngalu, ia mo watu, fura i lunga le ngalu, mo watu. Le lai aleng tau mātou tau tai, e tai fura le aso, e tau roar tai fura, au ni whangota sesi. Tau te lo au tau pēa ai lo tino, I lo tino, po le atu i ngā tino le te iai.
Petai pe, petai sua, petai fula. Vai ai lo tino, o tele fate vai for tino lis. Ai o oe mahau, e iai winga ia o tai fula. E fa I o le nenefu, a o tatafe, a o le ai se mea mawai, le se mea. Pape na le ato le kale sile wite nei. Ta ua e sunga ne vile po na po. Le ma lili ma le vela. Ai ma na o le atua, ai ma lili ai vela. Le mena le fina ngalo I le atua. Fai mai lo le whaamtalanga tuspa ia fai pasuma tolu. O Jesus, fai pasfuru. Ai a fai ua tutonu ia te o toke riso, ua oti le tino o le ngana sala, a ua ola le anganga ona o le amio. Vai lá mana ia tele ritun. E ola le nganga o tatou pe a fai tatou te fa taria inga le ami o tonu ale ale atua. Ya a mai la u tau talanga le fai unga. Vai bolos furu. E fa pe fo le nganga, vai la o tau mana ia o melo le nganga. Lo taria inga le nganga. Fa pe fo le nganga. Ona fesoa soni mai lo tatou vai, a wā tatou te le iloa mea tatou te ole atu ai martusa, ai petai o le anganga e whautua o ia mo tatou I le oi e le mawhai o na talatala o mea ia le anganga. Po le a lava te lo tuina naunga le tino, ai a ona e whaalonga le whetalai mai o le atua lo na anganga, e mawhaina e pulea lo tino I le ngaruenga le anganga pai e sapese. Amen. O le a le telo va ainga o le olanga martu nango iai. Ai e fa longo le fetalai mai o le nganga o le atua. Ona e lola le o le mea. O le mea e manui ai. O le mea te hola ai. Fai mai le whaamtalanga, fai pue lua sumarfitu. O le mea leo te mana o ia ngoto I loto o le kalesia. Ai maise o tou ia la baptisoina. A o le su e le loto, ua sila fia e ia le fina ngalo le anganga, a walo o whautua o ia mo le aupa ia, e tusa ma le fina ngalo o le atua. Mantua me o tau la baptisa. O le teime te mafuta ma whatu ma o le anganga I lou tangata, fai matala tuspa ia, e tu mau ai, mafuta ai, ngalue ai, le anganga pa ia o le atua ia. To e whapena futa tau le kalesia. Po le ale levana I tono le roto. A whai tu ese tātou le o langa whare tino, a e tai tātou le o langa whare anganga, e manuia me tātou te whamu e moi ai. Whai poe losu marvaru. Wa tātou I loa fo ia ngā lue whaatasi me e le lei ai tātou. Wa wala awina me le iai tātou e wa lo fatu le atua o e wa wala awina I lona lava fina ngalo o le ngalo lue whaatasi la o lou ma fau o lou ma losi o lou loto o mea e mawhaina e whaia a ngalo lue whaatasi mea ia o lou manuia ni nā tusa ma le atua mano fina ngalo. O tau ia ua sauni e baptisoina. Whaftai lau tau whiwhilinga whai tau tas. O le tau so tai ma le mafuta atu le angang pa ia o le atua, lea ua afuai le tau wha, to e sa saala tau whana, liu tau whana, I le ngā luenga le angang pa ia, to e whai se amtanga whau mau tau. Maleli, lua me taua, tolu a mea tāua e tāua I whai o lau whiwhilinga. Mua, whai ma whaai o lau whiwhilinga o le te ola. Amen? E le ai se toi vivi I le tunga mau. Ia I o le whiwhilinga o le te ola. Lua o le e lava lo malos. Ma whaina e whaatinoina ngā ruenga le atua. I le manlonto o le lei o lo mawhau. Le leilo mafufau o au fai unga o me te whaia le leilo mafufau tele tangata la e whewa I le ala o le anga mafufau tele tangata la tau
tonga fiti fale mai, o le lava malos. O lau te talo le kalesia. Ma nei fontanga. E ao on tātou, tu ina atu lo tangata, ile o langa wha le nganga, te inga le ngang pa ia, e te langona ile file mui lo loto. Ma le mana o le atua e pule ai oe. Ao e ngā lue le ainga, ngā lue le nuu, ngā lue le kampani, ngā lue le malo, whea lava na mala wina ai o le atua. E te maua ile nganga fia ma le loto whaaftai. E ia se tasi o le awhia, na te fia wia le vai o baptisonga. A o le i, tui nā tu lava noa whaai ulea e whai tau tinonga lau baptisonga. E se tasi fia wia le vai o baptisonga. Aua te pole, aua te fefe, aua te maha. Ai o le filfilinga me le awala te whaia i se taimi whaaptoa, o le vāo oe me le atua, le whetara i mea o le atua i lo loto. Ma le whaatawa ina oe le atua mau le ola man malos. E se tas. O tau lau talvou. O tau le kalesia. E se tas il tfiu uia le vai o baptisonga. Whaaftai mo o tau uia o filifili le so. Vi ia ma whaaftai a le li. Whai mai lor whai ungo la whamtalanga. O e na tō fia na mua e ia, ua wala awina foi e ia. O e ua wala awina e ia, ua tawa mio tonuina foi o ia. O e ua tawa mio tonuina e ia, ua whaamanuia ina foi. I la tō e ia, vi ia le atua. O le ata le nā. A whai na wala awina oe maha o le atua, lona lua, ta awami a tonu inga i tātou i ngā luenga lea ngang pa ia, i le malon tonu. O le tātou wawai atu le manuia me le ola e whaabau. O le ata lea o le ngā luenga. Mai tātou te whaaftai le atua, pe toi au lia tai au pele ai. Pe toi au lia le whanotanga la sau pele ai. Po whea e anga i ei wholau mo sa pele ai. Ai o le awa noa whaaptoa le nei. E ofo ngā toi oe mo le atua, au maua le ola, maua le malosi, le leilo mawhauwhau. Whaamanuia mai le atua, mawsoa son mai le li, i le mol mawina ma le whaataunu ina, o le sauninga whaaptoa, o le baptisonga. E mwhainau tūtula ai le au baptiso, whaamole mole, whaaftai. Ai e se tase fia uia vai baptisonga o lona avanoa tāua nei, tui nātu le avanoa sunga ia pau, mo le whaitawina o le tautinonga lau baptiso. Mo le nganga whanga e tia, mo le nganga whaaftai, ono le ua whaalia le mana o le atua le nei sapati ia mene. O upu lava le tuspa ia le tusio iane e tolu lona matau pe valu. E angi le matangi le mea e loto iai. E te whaalongo fo i lona angi. Ai te le iloa le mea na sauai ma le mea luatu iai. O le ngaluenga nā le nganga pa ia. E le mawhai e se tangata so i fua o na malama ma masu e sua ina ma faita wina le nganga o ngā venga le nganga pai. O le aso le nei, tātou te fia ma oli ai le kalesia. O temi foi whape nei le vainga whale tangata, e ese ala tu whamatalanga. Au te fia whailoa atu le kalesia ma le tātou mtanga le venga. Tātou vi ia le atua ia i la tau le nei, wa i wa la tau filfilinga. I le nei sapati, ameni. Aftai le tua whaaftai atu lau tau whiwhilinga whai, e le whai ngofie, ai ona o lea tua malonanga ngapaia. O lea lava watu ua lava mea uma i le langona whaltangata, a o lea wautou wafe mai luma no whali o lea tua,
o lo sila mai ma o le atua lava ia le pupu lona au e apa mai ya te oe mau i le nei fia whaftai au tau filfilinga lofa mai le atua whamanuia ya te o tau au le nei tau tinonga o se tau tinonga e ta tau ai ona e tali atu i luma o le atua e ala i lau tau tino atu i luma o le atua o se moli mau o le tātou mtanga alwenga manai o tātou malo fai mai i le nei teimi o le usunga fono le kalesia whaftai e to fitu o tau vi ia le lii a ia le taltonunga o lo iai foi nisi o lo ngā lua iai le nganga o le atua le nei fiafi a wā wa oma na tuina atua i le atua le pelu i lona loto o lo la ngona lava o lo la ngona pe lava au le so e pe o upo le tuspaia o le aso nei a e whaalongo au lava a ia wha maua lalo o tātou loto mali liu mai se i toe fua tai e le atua lau fina ngalo mo tātou wha moe moenga wha fonga mai i le la tātou tau tinonga o te whaita wina lava a maea o na ufesili atu lea ina i o tau talia ina le tau tinonga e pei o le a o whaita wina wha fonga mai a se tau tinonga foi i le wha fonga mai o le au paia ma la tātou mutanga alwenga o e wa toi foi tua a o le aise le liu mai wha fonga o te whaita wina le tau tinonga po wai tali tonu le atua le tamā i lona alo Iesu Keriso a toa fo'i ma le nganga paia. Po wai talia le malio Iesu Keriso i korokota e a vea o le taulanga tongi ola mo anga sala tangata. Wa tali tonu fo'i e ala i le whātua i lona toto na malingi ma whaasawina ai le tangata a anga sala i luma lona lava si le whanga. Po wai loto malie e la fai ese atu le lalolangi ma ona ala leanga umalava ma anga sala ma talia ke viso Iesu e vea ma ulava faola ma e talitonu ilana whaamaangalonga i le atua e ala i le sātauru po e talia le whaatuatua i le ami o tonu ke viso ma ua e mauti no le lei o ia o lou fautua i le malu whalelangi po we mana umia ea lea folofulanga. Na te wha malusia oe e ala i lona nganga ina ia mauti noa i te tonu ia te oe ina ia mawhai ai ona e maua le malosi ina ia maua i lava le fina ngalo le atua. Po e tali tonu le tuspai o le afionga moni o le atua ma ua na o lea wa o fia i aile wha avae atoa uma o le whaatuatuanga atoa fo i male a mionga mo le olanga o le tangata Kerisiano. Po e talia o le tula fono se fulu o lo tu maupea ma o ngā mo tangata Kerisiano uma. Mai e tau mawhai e ala i le mano Keriso o lo nofo i te tonu ia te oe e te tausi ai ma le wha maoni nei tula fono e au fia ai ma le tula fono e wha o le sapati lea. Wha mamaluina o le asofitu o le vai aso e avea ma sapati ia Keriso ia i ovalo o tua. Po e talitonu o lautino le malu o le nganga paia mai e ava i le atua i le tausia le lei o lautino ma le wha e tete tau mamau fo i mea ai e le mama ma le inosia pe o na wha iloa mai e le afionga le atua. Po e talia e lea o onga i mea lofa wha le nganga po e talitonu i le nganga o valoanga o se tasi lea o wha ilonga e iloa tino ai le kale sia muli a le atua i ono pōnei. Po wai a vea ea le lata o le toia fio wha alua mai o Iesu o se wha moenga e manuia ai te tonu lou lava loto. Ma po ua tonu ai ea i lou manatu e sauni e whaatali i a te ia i le file mu. Ma e fisosoani foi i nisi ina ia saunia i latou mo lona toia fio mai. Po e talitonu ea o le whaangai o inga
o loo atina e le kalesia po ua tonu e i lo loto e te fesoasoani atu i lau e kalesia iau sefuluaʻi ma taulaga atoa ma taumafaiga uma to tino e o lava i ou foliga aliali atu i lau amio e fai lea maala e fesoasoani atu ai mo le faamalosia pea o le feʻau o le atua po e talia ea le aʻoʻoga faale feagaiga fou e uiga i le paptisoga faatofo po e manaʻomia foʻi ina ia faapea ona paptisoina ai oe e avea o se faaliga lautele o lou lava faatuatua iā Keriso talu ai ona e iloa ma malamalama lelei aʻoʻoga faavae o le tusipaia pei ona aʻoaʻoina ai le kalesia aoao le kalesia sofitu o le toe fio mai po ua tonu ea i lou faamoemoe ala i le alofa tunoa o le atua o le a faatonuina lou o laga uma ina ia oga tasi lelei ma nei autusili o le olaga mulimuli po ua e talitonu ea i le kalesia sofitu o le toe fio mai o le kalesia mulimuli lava lea ma po ua e manaʻomia ea foʻi ina ia faaulufaleina ai oe ma avea ai oe ma tagata lotu faamaoni o lea lava e kalesia ou te valau atu ma le faaloalo faamolemole ma le avatele pe mafai ona outou liliu ma faasaga i luma o le kalesia afai o lea la outou tautinoga ona outou tali faatasi mai lo lea talia aia le otele lava faamolemole sei liliu ane lava itua sei tuina atu le fesili ia ona tali le otele mai lea talia uma tautinoga nei tuina atu le fesili nei o i latou ua iʻua latou filifiliga e mulimuli iā Iesu Keriso o ia o le alii ma le faaola ma o te valau atu ina ia aumaia la outou tali e tusa ma lo outou tautinoga i le aso toe fai faatasi faamolemole ia lausuga le taʻitaʻi ma tagaluega ma le mamalu lau faigaluega le matagaluega iā tutuila ma manua lea outou faafofoga lea ua taliaina e le toʻafitu lenei lava tautinoga ina ia vea i latou ma tagata o le a papatisoina i le aso ma avea ma totino o le tino Keriso o le galuega a le atua o le mea lea ou te avatu ai se fesili o iai se tase na te faatuina mai se lafo ina ia taliaina i latou i totonu o le aiga o le atua po le kalesia le alii faamolemole lea ua faatuina mai faaluaina faafetai ia faalia lo outou aʻosii uma i luga mo le taliaina i le avatele ma le faaloalo lo outou tautinoga i le aso lenā ua outou silasila ma maimoa ua taliaina outou e le kalesia ina i outou ulufale mai ma saugi atu e faatinoina la outou tautinoga e ala i le paptisoga viia le atua o maise e faamene faafetaitele lava i outou alala mai lava viiga o le a saunia lea le kalesia i vaitogi outou amalona nei vaitogi
whaaftai le tua mo nevi inga. Tarosanga atu le kalesia o le a tausipea ma malu mo le fire mo o tatu sauninga. O le ola amatua ngai atu le vai mo le whaataunuina o le baptisonga mo i la tou. Wha mo le atu le au baptiso. Tatu tanga i matua i le ala lea mo le whai toa la. Ia mo le tatua ngai atu i lunga le pito i lunga mo le whaataunuina o le tatu sauninga.